Кун пекки халиччен пулман. Раҫҫей ӑсчахӗсем шыҫӑ чирне палӑртмалли ятарлӑ биочип шухӑшласа кӑларнӑ. Халь унпа Чӑваш Енре усӑ кураҫҫӗ. Вӑл мӗнле ӗҫленине пӗлме эпир онкологи диспансерне ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти онкологи диспансерӗнчи лабораторисене кунта тӑрӑшакансемсӗр пуҫне никама та кӗртмеҫҫӗ. Паян наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Биочип 15 ячейкӑран тӑракан пысӑках мар контейнер. Ун ҫине хими реакцине кӗрекен ятарлӑ шӗвек вырнаҫтарнӑ. Онкологи чирӗ пулсан биочипри ячейкӑсем ҫийӗнчех тӗсне улӑштараҫҫӗ. Микроскоп витӗр ку ҫапларах курӑнать. Сиенленнӗ клеткӑсем тӳрех куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологи вӑхӑта та, укҫана та перекетлеме май парать. Ҫав вӑхӑтрах тухтӑрсен ӗҫне те самай ҫӑмӑллатать. Манӑн алӑра биочип. Эпир ӑна шутласа кӑларасса питӗ шаннӑ, кӗтнӗ. Вӑл пирӗн ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Енчен те малтан шыҫӑ чирне палӑртма 4 сехет кирлӗ пулнӑ пулсан, халӗ пире 40-50 минут кирлӗ. Онкологи тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗртен-пӗр тӗллев – усал шыҫӑ чирӗсенчен сыхласси тата этем пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курни вара онкологи чирӗсене малтанхи тапхӑртах тупса палӑртассине самай ӳстерет. Биочипа Чулхулари тухтӑрсем шухӑшласа кӑларнӑ. Тӗнчере кун пекки халиччен пулман. Хальлӗхе биочиппа ҫӗршывӑн 4 регионӗнче тест мелӗпе усӑ кураҫҫӗ, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Пӗтӗмлетӳсем ӑнӑҫлӑ пулсан ҫитес ҫул пӗтӗм ҫӗршывӗпех ӑна ӗҫе кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.